mam zaszczyt powitać na uroczystym spotkaniu pielęgnującym piękne tradycje świąt Bożego Narodzenia pana wójta gminy Wągrowiec, pana Przemysława Majszaka, przewodniczącą Rady Rodziców panią Aldonę Matuszak, panią Krystynę Cholewińską, sołtys wsi Pawłowo-Żolskie, panią Zofię Leśniewską, emerytowaną nauczycielkę naszej szkoły, polonistkę, która nieraz przygotowywała tutaj różne inscenizacje, wszystkich zaproszonych gości, nauczycieli i was, drogie dzieci. Nie będę tutaj długo mówić, zejdę zaraz ze sceny, bo nie mam szans tutaj z tymi aktorami, ale powiem krótko. Najpierw zapraszam na kilkuminutowy taniec w wykonaniu dziewczynek klasy 1-3, przygotowanych pod kierunkiem pani Jolanty Zielińskiej i Anny Makarewicz, a potem zapraszam na wspaniałe jasełka w wykonaniu rodziców. Życzę samych miłych wrażeń. Zapraszam dziewczyny. Zasłaniamy pozycję.
wyszedł. Noc już czarna, noc ponura, straszny nawet cień na mura. Noc ta trwa już lat tysiące, chociaż świeci księżyc słońce. Noc ta grzechem jest przetkana, pierworodnym. Z woli Pana człowiek grzech ten pokutuje, śmierć nim błaga, czart panuje. Lecz nadzieja jest też dana, przyjdzie Mesjasz z woli Pana. Bożą mocą ludzkość zbawi, ale kiedyż On się zjawi? Kiedy przyjdzie w blasku chwały, mocarz wielki ów wspaniały. By świat zbawić od ciemności, śmierci, grzechu i podłości. Ile cierpień jeszcze trzeba, by otwarto bramy nieba? Kiedyż przyjdzie Pan, Zbawiciel, złamie śmierć i da nam życie? To ta noc to wszystko zmieni. Zejdzie wreszcie władca ziemi. Da nam pokój, zło naprawi. Już go chór aniołów sławi. Pospieszajcie, chwałę swemu Bogu dajcie, złóżcie pokłon tej dziecinie, a nagroda was nie minie. Hej pasterze, hej wstawajcie, do Betlejem pospieszajcie. Idźcie pokłon Panu złożyć, zszedł na ziemię już Syn Boży. Chyba chorzy oni może, lub nie żywi. Nie, mój Boże, chrapią, to Bóg dla nich leży w żłobie. A tu oni chrapią sobie, lecz ja zaraz ich rozbudzę. Wstać, pasterze! Co jest? Wróg? Szpieg? Zwierzę? Nawet wyspać się nie dadzą. Ale dobrze wam poradzą. Toć to jakieś czary przecie. Boże drogie, czego chcecie? O duchowie ze skrzydłami, co wy chcecie zrobić z nami? My nic złego nie czynimy. Stad strzeżemy, troszkę śpimy. Czemu zabić nas tu chcecie? Boże drogi, co on plecie? Nie jesteśmy my wrogami, tylko z nieba aniołami. Wysłał do was nas Bóg z nieba, bo nowinę widzieć trzeba wam radosną. W Betlejemie Mesjasz Pan przyszedł na ziemię. Mesjasz przybył do ludzkości? Chwała Bogu w wysokości! Wieki całeśmy czekali, wciąż tęsknili, wyglądali. O, radosna to nowina, mów, gdzie znajdzie Boga Syna. W jakim zamku czy pałacu Bóg na ziemię wstąpić raczył? O nie, mili pastuszkowie, Pan w ubogim leży żłobie, bo do wszystkich przyszedł ludzi, nie do królów, lecz by służyć. W sajeneczce w Betlejemie Bóg w łóbeczku cicho drzemie. Z świętej Panny zrodzą dziecię, pójdźcie witać tam go przecie. Więc już więcej nie zwlekajmy do Betlejem. Pospieszajmy. Czekajcie, bracia! No a stada? Niechaj Pan Bóg nimi włada. Racja, ale jakieś dary weźmy Panu na ofiary.
To, co ma tu najlepszego, niechaj weźmie, a do tego swoje serce Panu złoży. To najlepszy jest dar Boży. Lecz już idźcie, szybko, prędko, bo królowie pierwsi klękną i oddadzą pokłon Panu. O niedoczekanie Panom, to my pierwsi być musimy, pierwsi czoła se skłonimy. Macie knurze szybko, Kuba, bo inaczej nam tu zguba. Wszak historia nas pamięta, żeśmy spali jak bydlęta zamiast swego witać Boga. Pójdźmy wszyscy, krótka droga do stajenki jest przed nami. My ją scharzem wam skrzydłami. Józef obok czuwa z radosnym uśmiechem. Zwierzątka Jezuska grzeją swym oddechem. Każde z tych zwierzątek wie, że Pan to z nieba, że zimno mu, biednie, usłużyć mu trzeba. Więc każde jak może, tak stara się pomóc, by było tu z nimi ich Bogu jak w domu. I dumne są bardzo, i cieszą się przecie, że Bóg między nimi narodził się w świecie, a mały Jezusek do nich się uśmiecha, lecz zasnąć wciąż nie chce, wciąż tak jakby czeka. Maryja z uśmiechem swemu dziecku szepce. Czemu mi, mój skarbie, zasnąć ciągle nie chcesz? Czemu w dal spoglądasz? Czego ci potrzeba? Zaśnij, że mi zaśnij, moje słonko z nieba. Nagle w środku nocy słychać głosy z dali. Co się tam dziać może? Może coś się pali? Wyszedł ze stajenki Józef. W dal spogląda. Jakiś ludzi widzi, ktoś tutaj nadciąga. Idzie ku nam, Mario, jakaś karawana. Możni ludzie znać to, rzecz to niesłychana. Ale myślę, Mario, że to są królowie, bo po co korony mieliby na głowie? Oto z drugiej strony biegną też pasterze, ależ oni pędzą. Czy ich kto tam goni? Wiesz co, Mario? Oni królów chcą przegonić. Lecz cóż to? Królowie z nas też przyspieszają. Nic ja nie rozumiem? Wyścig jakiś mają? Pasterze z królami? Nonsens. O co chodzi? Może to dla zdrowia biegną sobie młodzi, ale o tej porze? To już gwiazdy bledną. Nie twórz się, Józefie, do dzieciątka biegną. Biegną do Jezusa? Skąd to możesz wiedzieć? Anioł mi to mówił, chciałam ci powiedzieć, ale zapomniałam. Biegną złożyć dary i hołd jemu oddać. I z serca ofiary. I pewnie chcą zdążyć jedni przed drugimi. Kiedy tu przybędą, zatroszcz się nad nimi. Dobrze, droga Mario, przyniosę im wody. Może im się przyda tutaj dla ochłody. Ha! Jesteśmy pierwsi! Ledwieśmy zdążyli! Przecież żeśmy jednak królów wyprzedzili! Żeście tu wygrali, temu zawdzięczacie, że tak ciężki koron na głowie nie macie. No i to zabrania też nam etykieta, by król przez pole miał gnać jak rakieta. Dlatego żeśmy dla was wygrać dali. Ha! Jakby tak nie gadać, to my żeśmy wygrali! Byliśmy tu pierwsi. Bośmy nas puścili. Woda z nimi gadać, zostali spółmili. Hejże na pasterze, z nami się równacie? Zaraz zobaczymy, czy tutaj wygracie. Jeszcze raz chcesz, królu, byśmy zwyciężyli? Czyście się szaleją po drodze napili? Przecież do Jezusa szliście dary złożyć. Więc mi się nie kłócić, zaraz się pogodzić. Jezus się rozpłakał od tych waszych krzyków. Pogódźcie się prędko i bądźcie już cicho. Pan Bóg przez nas płacze. Wybaczcie, królowie.
Ot, żeśmy wymyślili wyścig sobie. I wy też, pasterze, radźcie nam przebaczyć. Chcieliśmy być pierwsi i Jezus przez nas płacze. Dobrze, że skończyliście te głupie zawody. Swarów nam nie trzeba. Może komuś wody? Patrzcie, oto do was się uśmiecha. Dobrze, że jesteście. On tu na was czekał. Panie nasz i królu, przyjmij nasze dary. Razem chcemy złożyć z serca swe ofiary. Mirra, kadzidło, złota trochę, panie. A od nas te wełnę przyjmij na ubranie. Bądź naszym panem zawsze i wszędzie. Dwóch z nas, o panie zaś, służyć ci tu będzie. Dwóch wracać musi, trzody go czekają. Dzięki wam, kochani, bierzcie jeszcze wody. Boście utrudzeni bardzo tą podróżą. Dzięki wam i za to, że chcecie nam służyć. Dzięki wam za wszystko. I on wam dziękuję, ale teraz bardzo snu już potrzebuję. Czuję, że wnet zaśnie, więc kłaść go już będę. Zaśpiewajcie jeszcze do snu mu kolędę. Niech tylko ktoś nie myśli sobie, że ja tutaj podsłuchuję. Ja się po prostu interesuję. Tyszli żywot jest Heroda, wszędzie zdrajcy, służba droga. Każdy pragnie abdykacji, wciąż chcą tej tam demokracji. Nie pozwolę, jestem królem, władcą świata i w ogóle. O mój Herodzie, silne rządy są dziś w modzie. Toż ty, jakże się tu dostał? Pilnowania dałem rozkaz. Więc rozstrzelać rozkaz straże, bo jak widzisz, ja tu włażę. Tyle, że to nic nie zmieni, bom ja panią świata cień. I jak zechcę, tak tu stanę. Zwoł mnie diabłem, wel szatanem. Boże, diabeł? Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Jam jest twoim przyjacielem. Dogadamy się, kolego. O czym będziemy rozmawiali? Idźcie precz, niech was piekło spali. Nie chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, to cię może zgubić. Cóż, nie władzę biorą młodzi. Czekaj, o co chodzi? Nic takiego, tylko tyle, żeś już królem tylko chwilę. Nowy król wnet zacznie władać. Chcemy pomóc? Nie chcesz gadać? No to trudno. Cześć, frajerze. Czekaj, siadaj, proszę. O co chodzi? Jaka władza? Jacy młodzi? Powiem więc bez...
zeslania wody. Jest na świecie już król młody. W Betlejemie się narodzi. O co ci znów kurde chodzi? Bym królestwie nowa władza, panie szata, pan przesadza. Przestań ty mnie denerwować. Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę. Myśl o chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli? Owszem, byli powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli. Nie, nie byli niebezpieczni, to wariaci jacyś śmieszni. Toż to debil! Durna pało! Trzech ich naraz zwariowało? Przyszli oni w twoje ziemię króla szukać w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś, głupcze, o tym? Więc naprawdę jest król nowy? Zamach stanu już gotowy? Nie ma więc co dłużej zwlekać, brać pieniądze i uciekać. Obym zdążył, Boże drogi, szybko złoto, no i w nogi. Siadaj, spokój, po co trwoga? Po co zaraz wzywać Boga? Słuchaj, dobrze, ten król przecie, to dopiero małe dziecię. Nim dorośnie, by cię wadzić, możesz je tu teraz zgładzić. Więc mam małe dziecko zabić, krwią niewinną ręce skrwawić? Lecz ich władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona. Stój, poczekaj, miły draniu. Co ty wiesz o zabijaniu? Czego tego masz żołnierzy? Im ten rozkaz się powierzy? Słusznie mówisz, lecz już nowy, pomysł jeden mam gotowy. Gdzie on jest, ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno czy tysiące? I tak piekło gorące. Kazał zabić wszystkie dzieci, wszak i jego głowa zleci. Dobrze mówisz, no mój królu. Sprawisz ludziom morze bólu. Tak pomysły was, tyranów, gorsze są niż nas, szatanów. A więc dobrze, spraw się dzielnie, a zarobisz na patelnie. Do mnie, mój hetmanie. Jaki rozkaz, jaśnie panie? Weź żołnierzy, mój hetmanie, do Betlejem już. I tam wszystkie bez różnicy dzieci zabij w okolicy. Co mam zrobić? Jaśnie panie, żart to jakiś czy... Hetmanie, rozkaz chyba jasno dany, ma być zaraz wykonany. Tak jest, panie. Więc korona ocalona, pójdź zbrodniarzu w me ramiona. Idźże teraz odpoczywaj, bardzo się utrudził chyba. I ja także lecę sobie zrobić kocioł dobry tobie. O mój Boże, co usłyszała, aż się jeszcze trzęsem cała. A ten Herod, czort wcielony, dobrze wiem już, czemu nie ma żony. Ale nie ma co się chować, trzeba szybko biec ratować. Ostrzec Marię i Józefa, niech z dzieciątkiem stąd ucieka. Józef, Mario, posłuchajcie, bierzcie dzieci, uciekajcie. Herod chce je dzisiaj zabić.
Jagna, czemuż taka blada? Co się stało? Opowiadaj. Nie mam czasu na powieści, ja mam straszne dla was wieści. W całej dzisiaj tej krainie morze krwi niewinnej spłynie. Zaraz hetman tutaj będzie, uciekajcie byle prędzej. Nie możemy dziś uciekać, dziecię słabe. Trzeba czekać. Patrzcie, idzie hetman w dali. Już nas tylko Bóg ocali. Nigdy ja się nie poddałem, za Heroda krew przelałem. No a teraz, tu zdradziecko, jadę zabić małe dziecko. Co ja robię, dobry Boże? Nigdy ja się nie odważę spełnić to, co rozkaz każe. Hej, pasterze, ześlij z drogi. O, pan hetman, Boże drogi! Co też pana to sprowadza? Rozkaz mi wydała władza, więc zejdź z drogi, nie słyszycie? Jak nie, zapłacicie życiem. Zabić nawet jam gotowy. Ale hetman dziś nerwowy. A cóż to za rozkaz szalony przywiódł cię w te nasze strony? Może Maćku, on zdradziecko, przybył zamordować dziecko. Skąd to wiecie? Zdrada, zdrada, muszę walczyć, trudna rada. O, hetmanku, rączki w górę, chyba że chcesz dostać kulę. O, do czorta, co to znaczy? Nic, my name is Maciek. James Maciek. Oczom własnym ja nie wierzę. I to mają być pasterze. A na co dzień tacy święci. Nie jesteśmy już pastuchy. Już ochrony my agenci. Ja oka, słyszysz mnie? Odbiór załatwiony, polecistę. Mamy tego terrorystę. Patrz ty, kogo zabić chciałeś, lecz się nieźle wpakowałeś. Lecz co teraz z nim zrobimy? Teraz wolno go puścimy. Ja nie wierzę. Hej, nie krzyczcie tak, pasterze, bo Jezusa obudzicie i go jeszcze wystraszycie. Dobrze, cicho już będziemy, ale puścić go nie chcemy. Dobrze mówi Maria droga, wszak on chciał dziś zabić Boga. Nie, on nie chciał krzywdy dziecka. Obca jest mu myśl zdradziecka. Znam ja jego serce lepiej. Matką Boga jestem przecież. Klę na niebo cię, hetmanie. Powiedz szczerze na pytanie. Zabiłbyś Jezusa mego? Nie wiem, czy mi uwierzycie, lecz przysięgam na me życie. Obym ja się nie mógł zbawić, jeśli chciałem go tu zabić. O co żeś tu do nas przyszedł? Jam ratował jego życie, aby inny go nie zabił. Jam się właśnie sam tu zjawił. Miałem taki rozkaz przecie, przyjść musiałem, ale dziecię chciałem porwać gdzieś i schować, przed Herodem uratować. Ja mam honor, póki żyję, dziecka nigdy nie zabiję. Jam żołnierzem jest, nie katem. A więc jesteś nam tu bratem. Puśćcie go, mili panowie.